السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тӀехьара денош чуденнад вай мархий беттах. Укх тӀехьара деношка Ӏибадат дезагӀа да, укх тӀехьара деношка вай хьаеш йола Ӏамал езагӀа я. Вай тахан аьттув ба цӀагӀа вай дезалашцеи, вай цӀен нахацеи ламаз оттаде, Къуръан дешаш даха, дика Ӏамал е, дуккха дика хӀама хьаде аьттув ба вай. Къахетаме волча Дала ший тӀехьа йиха йиса йолча ханагӀа оашта пайда эца иман, товфикъ лолда вайна. ЦӀаькха а аргдар вай, вай тахан больнице дукха нах ба вай. Цу больнице болаш бола нах лазаро чӀоагӀа хало ю цу наха. Из лазар лорашта довзаш дац, наха довзаш дац из лазар. Из довзаш доаца хӀама халагӀа да из. Довзаш дола хӀама-м, хьайна духьал латта фуд ховш дола хӀама хала дацар, амма бакъда хьона ца ховш дола хӀама, из хала да. Боккъала цӀагӀа шоаш долаш лорале. Из лазар хьакхеташ вола саго бахьанаш ма оттаде. Дала лорале йоах вайга. Хьай де дезаш дола хӀама хьаде. Цхьавола саг Ӏа лорале аьлча, со-м лоралургвар аьле, Ӏа яха дукха из къамаьл дац ца эцаш хул, амма бакъда вай цунга лорале яхар фу яхилга да, хӀаранега лорале яхилга фу яхилга да. Из ше лоравалара совгӀа, шийна гонахьа бола нах лорабе йоах вай цунга. ХӀана, цо кхычоа лазар дӀаделча, из кхы а могӀа да из, кхы а халагӀа да из. Боккъала нах а лорабе, хье а лорале, хьай цӀен нах а лорабе. Дала лорале йоах вайга. Дала хьай безам бар дӀа а деш, аз болх Даьлага дӀабеннаб яха йоахац вайга. Дала хьай де дезар хьа а де, сога болх хьаба йоах Дала. Вай Даьла зе хьежа дезац вай. Вай зувш вар АллахӀ ва, вай зувш вар АллахӀ ва, Даьла зе даккха дезац вай. Дала вайга вай де дезаш дола хӀама белгалдаьккхад лорадаларца, цӀенолца, массадола дикача хӀаманца. Массавола пайхамар ший уммат лорадеш венав, массавола овлияъ ший муридаш лорабеш венав. Цудухьа дехар дергда вай нахага, боккъала лораденнад аьнна эхь дац, бехк бац из. ДӀадеш дола къамаьл яхаш дац, футтарен яхаш дац, аьннад алийта яхаш дац. Яхаш да сага хало этташ новкъа доландаь, юкъера саг дӀакъаьсташ новкъа хуландаь, из лазаро лаьцав аьлча новкъа хуландаь, новкъа да а да из бусалба наха, новкъа хила деза из. ДуӀа де деза вай, уж нах цу лазарах баб болаш, цу лазарах кхыбараш чугӀоргбоацаш, вай цу лазарах лорадергдолаш. ДуӀа де вайна, боккъала езагӀа йола ханаш я, укх езагӀа йолаш йолча ханашкахьа бийсанна деш дола Ӏибадат совдаккха вайна, дуӀа совдаккха вайна. ХӀама хьастадеш ха дӀаяхаяр яхаш, цох дог ца дуллаш, хӀама дергдац, йиха йиса хана чухь вай къахьеге, Дала хьалха дӀаяхачун чухь, йиха йисачун чухь маьл лургба вайна. أيها المسلمون، لا تيأسوا من رحمة الله. Дала ший къахетамах дог ма дилла йоах вайга. أولا, эггара хьалха Дала ший къахетамах дог ма дилла йоах вайга. إنه لا ييأس من روح الله, Даьла къахетамах дог диллац, إلا القوم الكافرون, кераста нах мара. Вай Даьла къахетамах дог дилла бокъо яц. Дала къахетаме волча Дала ший е бала тӀера дӀа а боаккхаргба, Дала ший хоза къахетам вайна тӀа гучабоаккхаргба, из хӀаране яха деза вай. واشتغلوا بطاعة الله في آخر شهر رمضان. Укх Рамазан бетта тӀеххьара чакхбоалача хана вай мошхал хила деза вай, хьаде деза вай, фуд дика долаш дола хӀама Далла мутӀахьа хилар. ХӀана аьлча, إن العبرة, теркам лацар, بالأواخر, тӀеххьарча ханашца я. МоллагӀа саг дунен чу ваьха-ваьха, укх дунен чура дӀаараволача хана цун тӀеххьара ха теркалъергья. Цун тӀеххьара хана чу из дика хинна вале, даькъала хул из. МоллагӀа долаш дола Ӏибадата тӀеххьара моттиг чӀоагӀа теркалйо цун. فكم من عاص, масса Ӏаьса саг ва, تاب إلى ربه, ший Даьлага тоба даь, وأطاع, Далла мутӀахьа хинна, цул тӀехьагӀа. فأدركته عناية الله في الآخر, тӀеххьара хана Дала ший Ӏинаят чу, ший бӀаргал, Дала ший къахетам чу чу а воалаваь, масса Даьла лай ва, эггара хьалха Ӏаьса хинна вале а, Далла мутӀахьа воацаш из хинна вале а, тӀеххьарча хана чу тоба даь, Даьла къахетама чу ваха. فاجتهدوا رحمكم الله, Дала къахетам болба вай массанега а, къахьега деза вай, وأكثروا, дукха де деза вай, فيما بقي, йихийсача ханагахьа, من هذا الشهر, укх беттагӀа, من طاعة, Далла мутӀахьа хилар дукха де деза вай, والذكر, Даьла хьоахавар дукха де деза вай, والاستغفار, Даьлагара гешт дар дехар дукха де деза вай, واقتدوا بنبيكم في الصيام والقيام, вай пайхамара тӀехьадаза деза вай марха кхабаргахьа, бийсанна Ӏибадата ура латтаргахьа. Вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший юкъ чӀоагӀа е, ший дезал сома баьхе, тӀехьарча 10 дийнахьа Ӏибадатага отташ хиннав из. والصدقة, сагӀа даларгахьа тӀехьадаза деза вай, والخير, дикача хӀамангахьа, والبر, дика мел долаш долча хӀамангахьа пайхамара тӀехьадаза деза вай. واقبلوا على فرائض الله, Даьла парзашта тӀадерза деза вай, парз ламаз нийсдергахьа, цӀендергахьа, Даьлах кхераш дергахьа, وتقربوا إليه, цу Далла гарга даха деза вай, بكثرة تلاوة القرآن, Къуръан дешар дукха дарца. وحاربوا ما استطعتم, низ ма кхоачча тӀом бе беза вай, شهواتكم, вай дегӀа безамашта. وضيقوا مجاري الشيطان, шайтӀаш лелаш йола моттигаш готте еза вай. ХӀана аьлча шайтӀа сага дегӀаца цӀий лелаш пхаьнаш да лелаш да из, цудухьа ший мархаца уж пхаьнаш готте йоах вайга. وداوموا على طاعة الله, Далла мутӀахьа хилара даиман хила деза вай. واستقيموا في دينكم, дингахьа нийсдала деза вай. وليكن رمضان, Рамазан бутт хилба, حدا, доазо, فاصلا, юкъ къоастаеш дола доазо, بينكم وبين المعاصي, вайна юкъе, Ӏаьсача хӀаман юкъе доазо хилда из Рамазан яхар, иштта къахьега деза вай. فإن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш, تزيل النعم, Дала хьона даь дика дӀадоаккхаш да Ӏаьсале, وتبدلها بالنقم, саготонга, халонга хувцаш да из. وكونوا مسلمين, бусалба хила деза вай, حقا, бакъонцахь, ومؤمنين صدقا, бакълуш дола иман дола нах хила деза вай, تعبدون الله, Далла гӀулакх деш, في كل حين, масса йолча хана чухь. حتى تكونوا من أولئك الذين, цу нахах вай хургдолаш, малагӀаш ба уж нах, يستمعون القول, ладувгӀаш, فيتبعون أحسنه, цун дикагӀчунна тӀехьабаржаш болча наха тара хила деза вай. Из малагӀа да, Дала Къуръан тӀа хьехадо-кх: ومن الذين إذا ذكر الله, ومن الذين, цу нахах ба-кх, إذا ذكر الله, Даьла хьоахавича, Дала Къуръан чу, Къуръан аят да-кх ер, хьехабу уж нах. Даьла хьоахавича, وجلت قلوبهم, шоай дегаш кхералуш бола нах. وإذا تليت عليهم, царна тӀехьа, آياته, цу Даьла аяташ дийшача, زادتهم إيمانا, иманагахьа совбоалаш бар уж, وعلى ربهم يتوكلون, шоай болх Далла тӀехьа тӀабехкаш бар уж. ولا تكونوا من أولئك الذين, цу нахах хила йиш яц вай. يصومون في رمضان, мархий бетта чу марха кхоабаш, ويهتدون, мархий бетта чу нийсбенна дӀаотташ, ويصلون فيه, цун чухьа الصلوات الخمس, пхи ламазаш деш, ويعبدون الله, Далла Ӏибадат деш, ويتقون, Даьлах кхера кхераш, فإذا انقضى شهر الطاعة والغفران, е мархий бутт, Дала гешт деш бола бутт дӀабаьлча, رجعوا إلى الضلال والعصيان, декъаза валарга, Ӏаьса хиларга, тиларга юхаберзаш бола нахах тара хила йиш яц вай. ويصبح هؤلاء, уж нах хул, وكأنهم غير أولئك الذين كانوا بالأمس, сийхана шоаш хинна болча наха тара хул уж мархий бутт дӀабаьлча. صائمين قائمين خاشعين لله رب العالمين, марха кхоабаш, бийсанна ура латташ, Даьлах кхераш хиннача нахах тара боацаш, кхыча нахах тара хиле, мархий бутт дӀабаьлча, Ӏаьса хиле дӀаболхаш ба цхьабола нах. إن الله تبارك وتعالى, беркате волча Дала, йоах, الذي, Даьла ва-кх из, تعبدونه في رمضان, бетта оаш гӀулакх деш вола, вай гӀулакх деш вола. هو الإله الموجود, коравоагӀаш вола Даьла ва из, المعبود في شوال وغير شوال, шаввал бетта чухьа, шаввал боацача кхыча бетта чухьа вай шийна Ӏибадат деш волаш вола Даьла ва из. وهو الله الواحد القهار في رمضان, мархий бетта чухь цаӀ волаш, адама низ бе низ кхоачаш вола Даьла ва из, وفي سائر الأشهر والأعوام, кхыдолча бетташкахьа, кхыдолча шерашкахьа иштта низ бе низ кхоачаш вола Даьла ва из. يحيي ويميت, дийна дер ва из, дувзавар ва из, وهو على كل شيء قدير, масса долча хӀаман тӀа низ кхоачаш вар ва из. فما بالكم, тӀаккха хӀана да, تعصون بعد الطاعة, цӀа мутӀахьа хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, юха Ӏаьса хилар фуд мархий бутт дӀабаьлча? وتضلون بعد الهدى, нийсденначул тӀехьагӀа юха тулдалар фуд? وتعوجون بعد الاستقامة, нийсденна дӀаэттачул тӀехьагӀа юха хӀама гоамдар фуд? وتكفرون بعد الإيمان, иман диллачул тӀехьагӀа юха керастала чудахар фуд? فإن كنتم تعبدون الله, Далла гӀулакх деш вай дале, وحده, цаӀ хинна волча, فإن الله تبارك وتعالى, беркате волча АллахӀ-м, حي, дийна ва, لا يموت, лергволаш вац. وهو الحي القيوم, дийна вар ва из, даиман хургвар ва из, الدائم الباقي, юхе вусаргволаш вар ва из, الذي, из Даьла ва из, لا يزول, дӀаваргвоацаш, ولا يتحول, хувцалургвоацаш, ويدوم وجهه الكريم, ший сий долаш йола юхь даиман йолаш вар, ويفنى كل شيء, из мел доацар пана хинна дӀадала дезаш. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: كل من عليها فان, укх лаьттан букъа тӀа мел дола хӀама пана хинна дӀадаргда шоана. ويبقى وجه ربك, хьа Даьла юхь юхе юсаргья хьона, Даьла вусаргва хьона яха маӀан да цун, ذو الجلال والإكرام, сий долаш вола АллахӀ юхе вусаргва хьона, дӀахо мел дар дӀадаргда хьона. وإن كنتم تعبدون رمضان, Рамазан бетта чухь вай Ӏибадат деш дале, فرمضان, Рамазан-м, يأتي, хьа а боагӀа, ويزول, дӀа а бода. ولا يملك لنفسه, ший дегӀа, ضرا ولا نفعا, укх Рамазан бетто ший дегӀа е пайда бац, е зе дац. وسوف تحرمون من ثمرات أجر الصيام, вай кхаьба долча мархах хьабоалаш бола пайда, цун сомаш вайна хьарам дергда вай, إن لم تريدوا بصيامكم, вай кхоабаш дола мархаца, وجه الله تعالى, Даьла юхь ца ловш, Даьла духьа ца кхоабаш вай марха кхоабе, вай хьа мел леладеча хӀаман пайда боабергба вай. ТӀаккха кхоабар мишта хул из? Мархий бетта чу Ӏибадат деш, тӀаккха ха дӀаяьлча кхы-кхы бесса а хулаш, вай кегаденна хуле. فاعبدوه, цу Далла гӀулакх де, مخلصين له الدين, цу Далла дин цӀендаь долаш. واتقوه, цу Даьлах кхера, في جميع الأحوال, масса долча хьалагахь. وراقبوه فإنه مطلع على الأقوال منكم والأعمال. Из Даьла-м вай мел дола дош, вай мел йола Ӏамал бӀаргагуш ва шоана из Даьла, ховш ва из Даьла. واعلموا, вайна ха деза, أن شهر رمضان قد مضى, дӀабахаб из. وما بقي إلا أيام قليلة, кӀезига денош мара юхе дисадац. فيا سعادة, Дала даькъалвер да-кх, من أحسن صيامه, ший марха хоза даьчун, وقيامه, ший бийсан ура латтар хоза даьчун, والتزم تعظيمه, из Даьла везавар ший дегӀа тӀаийцачун, واحترامه, из мархий бутт сий долаш бер, цу мархий бетта чу сий долаш вола АллахӀ веза-воккха вер. ويا خسارة, даькъаза валар да-кх, من أساء فيه الصيام والقيام, марха во даьчун, бийсан ура латтар во даьчун, وقضاه بين اللهو والمنام, ший сакъердама набара е бутт дӀабахийтачун. فيا أيها الصائمون تداركوا, хьалдиза деза вай, ما فرط منكم بالتوبة, вай кӀоадо яь дисар тоба де хьалдиза деза вай. وصالح العمل, цӀена Ӏамал еш. فإن الله, Даьла-м, يحب التوابين, тоба дераш безаш ва из. وصلوا الأرحام, гаргало хотташ бараш безаш ва из. واليتامى, мискача нахаца бошца дика вар, واليتامى والمساكين, мискача нахаца бошца дика вар дукха везаш ва из. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الحسنات, дикаш, يذهبن السيئات, шун вонаш дӀадоах шоана. ذلك, из, ذكرى للذاكرين, хьехаме хулачарна хоза хьехам ба шоана из, йоах. روى أحمد ومسلم дийцад, والترمذي чу عن عائشة дийцад, رضي الله عنها، عن النبي صلى الله عليه وسلم، أنه, из хилар, كان يجتهد في العشر الأواخر, тӀехьара 10 бийсан къахьегаш вар из, من رمضان беттах, ما لا يجتهد في غيرها, кхычахьа къа ца хьегаш бесса, тӀехьара 10 бийсан къахьегаш хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? لأنها خواتم هذا الشهر المبارك, беркате болаш болча бетта тӀехьара денош да уж. وإنما الأعمال, Ӏамал, بخواتيمها, хьо чакхваларга хьежжа Дала теркал ю хьона. ولأن فيها, цу тӀехьара 10 дийнахьа, ليلة القدر яха бийса я, التي, из бийса яр из, خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса шин чу чуйоагӀаш йола ха яр. روى البخاري ومسلم дийцад, عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамаро аьлар аьнна: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан ура этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухьа волаш, Дала шийна лургбола маьл кхетабеш волаш, غفر له, цунна гешт даьд шоана, ما تقدم من ذنبه, цун къинойх дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд аьнна, Элчано кхаъ баьккхаб вайга. Цудухьа вайна тӀехьа да, е йихиса ха, мархий бетта ха, вай е вешта пайдане яр. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оалаш хиннав: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьарча 10 дийнахьа из бийса лораелаш аьнна. ТӀаккха вай укх 10 бийсашта чу да вай. Пайхамар цӀаькха а оалаш хиннав, ший юкъ чӀоагӀа а йийя, ший дезал сомабаьккхийя, мархий бетта цу тӀехьара 10 бийсанна къахьегаш хиннав из. Вай дезалца къахьега аьттув болаш шу да ер. Вай Пайхамар, صلى الله عليه, волча заман чухь Пайхамар, Пайхамара асхьабаш иштта укх шера санна цӀагӀа къахьегаш, цӀагӀа ламаза латташ моттиг хиннай. Пайхамар ше юкъ чӀоагӀа йора, ший дезал а Ӏибадата оттабора цо, аьнна доагӀа. Дезал ший истий. Вай къахьега деза вай, Ӏибадатагахь къахьега деза вай, дуӀа де деза вай. ЦӀаькхаза ях вай. Дукха наха телефонаш етт унахоша. Больнице ба уж унахой. Вай къайле ховш дац. Цхьачар цхьацца хабар-м дувц. Иштта да, вешта да яхаш. Хургда из. Дала бакъ ма долда из, Дала доацаш долда из лазар. Амма бакъда тахан цамогаш болаш, больнице болчар дуӀаш де йоах вайга. Тахан вайна юкъе дӀакъаста-къасташ, Даьла кхеле дӀаберраш нах бӀаргагу вайна. ТӀаккха вай захӀирехь дола хӀаманца хьукам де деза, захӀирехь яхар малагӀа да, гучахь долча хӀаманца хьукам де деза бусалба наха. Гучахь долча хӀамо вайга хьаяхар фуд, вай лорадала деза. Къайле ДаьлагӀа, къайле вайна хац. Цудухьа дехар дергдар вай. Боккъала аьттув боллаш беса, хье лорале, Ӏайха нах цамогаш бергбоацаш, нах хьайгӀа лорабе. МоллагӀа хьай кӀен дале, кулг дала, юхь дӀахьуле, хьай де аьттув болаш дола хӀама де, доацар Далла тӀадилла дац, юхедисар, والباقي على الله, юхедисар Далла тӀехьа да. Вай де дезар хьадой, والباقي على الله, юхедисар Далла тӀехьа да. Из Дала дӀанийсдергда, моллагӀа кхел хьайоагӀе вай раьза да. Дала ший элчан Мухьаммада духьа, укх мархий бетта хьурмата духьа, укх мархий бетта чухь цу Даьлага хьоасталуш мел волаш волча Даьла лай хьурмата духьа, Дала ер бала вайна, бусалба мел волчоа тӀера дӀаайболба Дала. Вайна юкъера дӀакъаьстача наха Дала гешт долда, дуккха дика нах вайна юкъера Даьла кхеле дӀабирзаб укх деношка. Цу наха маьл кхайкабе, шийна саг веннав аьнна хьахезача бӀаьзза даьккхе маьл кхайкабе. Из да доккха совгӀат. Цунна Ясин дийше маьл кхайкабе, шийна могачо Къуръан чакхдаьккхе маьл кхайкабе. Дала гешт долда дӀа мел вирзачунна Даьла кхелах. Дала къахетам болба царех, тоба кердадоаккхаргда-кх вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ волча цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда вай.